ese bakunze kumwumva official turabashubuje tubaye ikaze mu biganiro byacu. Kuri uyu munsi wa none rero tuzamutse mu mujyi wa Kigali ku nkuru idasanzwe. Ni inkuru aho umunyamabanga muri Minisiteri y'Urubyiruko, Umuco na Siporo yajuriye ibihano akaba yahawe ibindi bihano. Ese ibyo bihano ni ibihe? Byarakoze ni ibihe? Byagenzwe ni ibihe? Twagira ngo tubikurikire mu nkuru irambuye ugezweho no ku Mumbi official. Urukiko rukuru rwongeye ibihano byari byahawe Bamporiki Edouard, wari umunyamabanga muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco na Siporo. Tegeka ko afunga imyaka 5 akanatanga ihazabu ya miliyoni 30 y'amafaranga y'u Rwanda. Kuri uyu wa mbere tariki ya 23 Mutarama 2023 nibwo umwanzuro ku bujurire bwa Bamporiki n'ubushinjacyaha watangajwe. Bamporiki yari yarahamijwe ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya no gukoresha mu nyungu ze bwite ububasha ahabwa n'itegeko, hashingiwe ku mafaranga yahawe n'umushoramari Gatera Norbert mu iburanisha ry'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Uru rukiko rwamukatiye gufunga imyaka 4 no gutanga ihazabu ya miliyoni 60, ariko ahita ajurira iki gihano ubwo aheruka mu rukiko. Bamporiki n'abunganizi be babwiye urukiko ko hari impamvu 3 zatumye bajuririra bitsa kugabanyirizwa ibihano no kubisubika. Bavuze ko impamvu ya mbere ari uko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwahamije Bamporiki icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite, kandi amafaranga yahawe ahishimwe risanzwe. Bamporiki kandi yajuririye asaba kugabanyirizwa ibihano kuko bikurikije amategeko. Ubushinjacyaha nabwo bwajuririye icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge bushingiye ku kuba urukiko rutarahuje amategeko no kuba yarakiriye indonke, kuba hari ibikorwa bimwe mu bigize icyaha cyo kwaka no kwakira indonke bitasuzumwe no kuba haratanzwe ibihano bito. Nyuma yo gusuzuma impamvu zatanzwe, impande zombi zijuririra icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Umucamanza yagaragaje ko Bamporiki avuga ko yahamagaye inzego z'ubutabera agamije gufasha inshuti ye nta gaciro byahabwa, kubera ko nubwo bishoboka ku muntu wese yabaza inzego z'ubutabera cyangwa se inzego zisumbuye. Yasobanuye ko atari buri muturage wese wabyubahuka, bityo iyo ataba umunyamabanga wa leta ntiyari gutinyuka guhamagara izo nzego nkuru z'ubutabera. Kuba avuga ko miliyoni 10 yahawe ari agashimwe, ubundi akavuga ko ari ubufasha Gatera yamuhaye ngo avuze umugore we, nabyo nta gaciro byahabwa, kubera ko hari n'inyandiko yanditse ubwe yiyemera ko yakiriye amafaranga y'iyezandonke. Urukiko rwavuze ko kuba Bamporiki avuga ko yari inshuti ya Gatera byari ubushuti bubi, kuko uby'ukuri buganisha ku rukundo kurusha kuganisha n'ingano y'inyungu umuntu ashaka kubukuramo. Umucamanza yavuze ko impamvu zose zatanzwe na Bamporiki ahakana icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa mu nyungu ze bwite nta shingiro zifite, bityo akaba agomba kugihanirwa. Ku birebana no kuba atarasubikiwe ibihano, urukiko rusanga bifite ishingiro ngo kuko gusubika igihano nta rugero rwiza yaba atanze, kubera ko ibihano bitareba gusa umuntu wagihawe, ahubwo biba bigamije no kwigisha abantu bakiri inyangamugayo kugira ngo bamenye agaciro leta iha abantu n'indangagaciro z'umuco nyarwanda. Ku bujurire bw'ubushinjacyaha ku cyaha cyo gusaba no kwakira indonke, urukiko rusanga hagendewe ku nyandiko mvugo Bamporiki ubwe yiyandikiye bigaragaza ko ibikorwa byo kwaka miliyoni 5 ngo afashe Gatera Norbert mu bikorwa bye by'ubucuruzi muri Romantic Garden kuba byaragizwe icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, habaye ikosa mu guhuza ibikorwa bigize icyaha. Mu rukiko rwaciye urubanza ku rwego rwa mbere rugaragaza ko ahubwo ibyo bikorwa bigize icyaha ashinjwa giteganywa n'itegeko rya 15 ryerekeye kurwanya ruswa
cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite. Urukiko rusanga koko nubwo yashatse kubihakana ubundi agashaka kubihindurira inyito, ariko yagerageje kwemera kandi akabisabira imbabazi, bityo kubifata nk'impamvu nyoroshyacyaha nta kosa ryabayeho. Urukiko rusanga kuba yaratse Gatera miliyoni 10 zo gufungura umugore we na miliyoni 5 yo gutuma afungura ibikorwa by'ubucuruzi bwe bituma ahamwa n'icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Urukiko rukuru rwahise rumukatira igihano cy'igifungo cy'imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 30 ahwanye n'inshuro 3 z'indonke yasabye. Bakunze ku Mumbai Official rero bagira ngo dushimire ubushinjacyaha, dushimire ibihano byahawe Bamporiki Edouard kuko yagomba gutanga urugero rwiza. Birababaje, biteye agahinda kubona umuntu w'inyangamugayo atinyuka akaka indonke agakoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite. Iyo adahanwa ntago rwose byari kuba binyuje ubutabera. Rero bakunze ku Mumbai Official, twihanganisha abakunzi ba Bamporiki Edouard, ntabwo tugamije kugira uwo dukomeretsa, tubihanganisha n'ukuri, ariko itegeko ni itegeko, icyaha ni icyaha, guhanwa no guhanwa, kandi ngira ngo ntabwo bamurenganyije kuko n'ubundi yarajuriye, barongera barareba neza baranonosora. Hako mbasabwe gukanda subscribe ku muntu uri mureba iyi nkuru atarakanze subscribe, like, comment, share, ukunde, usangize, duhe n'igitekerezo. Ku gitekerezo cyangwa inyunganizi watwandikira kuri email yacu ku mumbekris001@gmail.com cyangwa se ukatwandikira kuri 072 9920 3. Aho uri hanze y'igihugu kabanza ikimenyetso cyo gutoranya 250 072 9920 3. Hasta la vista.